HSX 110 cc, tapi ini mesinnya sudah diganti. Pakai 125 RFZ, kita coba tes. Ini HSX bukan lagi 110 cc karena mesinnya sudah diganti. Pakai mesin RFZ 125Y, berarti sudah kopling tangan ya. Nah, koplingnya lunak sekali. Jadi buat anak-anak yang mau main GTX, mau coba pakai HSX 125 karena ini mesinnya sudah diganti 125 ya. Jadi bukan lagi HSX 110 tapi ini 125 yang sudah pakai kopling. Yang mau gercep cuma 1 unit.